Olsen tamassa. Dina, kommunini innunnik sullissisut isumaginninnermut siunnersortit atugarisaat amerlasuutigut ilungersunartupilussuusartut tusartarparput. Tassalu suliassanillu aamma suliassaqaqalutillugooq. Amerlasuutigullu suliffinni taakkununnga artorsarlutik suliunnaartartut kajunngilersinniarlugit akissarsiat qaffanneqarneri taakkua aaqqiivigaasi, isumaqatigiissuteqarfigaasi. Sulisut taamatut kajunngilerseqqinnissaat taamatut akissarsiat qaffaaviginersut aqqutissaasoraasiuk? Tassa neriuutigaarput taamatut sunniuteqassasoq soorlu sullissisut tamakkua inunnik isumaginninnermut siunnersortit naammattut pigilerneqarnissaannut aqqutissiueqataassasoq. Tassami 18 procenterujussuaq annertungaatsiarpoq, ilammerinermut oqaluttuarisaanermi aatsaat taama qaffariaateqartoqartigaaq. Akissarsiat qaffannerisigut meeqqat inuusuttullu atugaasa ajornartorsiutaat aaqqiivigineqarnissaat tassani iluarsinissaat imaluunniit pitsanngoriaateqarfigineqarnissaat naatsorsuutigineqarsinnaava? Tassa naatsorsuutigaarput taamatut sullissisut naammattut pigineqalissappata akissarsiat qaffaavigineqarnerisigut pigineqalernissaat, naammattunik peqalernissaat, taavalu taakku eqqissillutik suliat aamma taakku suliassarpassuit suliarisinnaanngussammatigit. Kisianni taanna akissarsianut, akissarsiat qaffaavigineqarnerit taanna tassami. Taannaannaq pillugu iluaqutaanissaa ilimaginnga. Kisianni aamma sulinermi atugaasa pitsanngorsaaviginissaat tassani aamma pingaaruteqarpoq. Soorlu assersuutigalugu suliaasa amerlassusaat inuup ataatsip sulisup, qanoq, amerlassusaasa nerpaaffissalernissaa taanna isumaqatiginninniarnissani una sulinermi atugaasa suli isumaqatiginniutiginnginnatsigu uanilu ukiumi nutaassami aatsaat taanna aallartippat isumaqatiginniutigilissallugit sulinermi atugaanut tunngasut. Tassa akissarsiat saniatigut isumaginninnermi siunnersortit aammalu tamakkua suliaat amerlanerpaaffilernissaat anguniarparsi. Taanna anguniassavarput isumaqatiginninnialernerni uani ukioq aallarteriarpat, tassa sulilluarneruniassammata ila tamanut naammaginartunik suliaminnik naammassinnissinnaaqqullugit. Aqqutissiuunniarlugit taamatut. Isumaqatigiissut tatuarlugu paasinarpoq tassa maannakkut sulereersut ilungersuanerpaarpaat ajunngitsorsiassanik imaluunniit akissarsiat qaffaavigineqarneranut iluanaaruteqarnerpaajussaapput tassami ukiup aappaa avillugu kingumoortumik akissarsiat atuutilissapput tassa 2015-imiit isumaqatigiissut tiginiarneq ingerlasimagaluarpoq maannakkut isumaqatigiissut aningaasat tamakkua imaluunniit pissarsiassaat qaqugu taakkua tigussavaat? Tassa isumaqatigiissummi atsiornermi isumaqatigiissutiginikuuarput Namminersorlutik Oqartussallu juullertinnagu tigussavat, tassa naatsorsuutigaara aqagu tiguneqassasut. Taava tassa akissaatit iluarsinerani juullimut tunisutitsialak. Aa. Dina Olsen, Atorfit Kattuffianni siulittaasoq, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq, qujanaq.